Bisi burumno kiphilwi phaithung nini achaima sal. Hamari bai kupulung wngthung nini achaima sal. Bisi burumno kiphilwi phaithung nini achaima sal. Hamari bai kupulung wngthung nini achaima sal. O mwnai, o aphu, o abang, o aphesa. O mwnai, o aphu, o abang, o aphesa. Tongthok achaima sal Risa Debbarma, nini thinang khumka hai naithok tei sal tal athukiri hai kwchwng kiphil wngwi tongthung. Holongni ayuk manwi, twibukni ayuk manwi, nini o achaima sal bisi brum brumno kiphilwi phaithung. Nini achaima bisi kaisa pungmani salo nono hamjakma tei kha kaham yaphar nini baba Sompulu, nini ama Anjana tei nini dadu song Brojolal tei Noni Gopal tei nini nana song Noropoti tei masa nini nana Bojonti, bo nono hamjakma tei kha kaham yapharkha. Tei abono karwi bo nini jetha Bikas tei Banulal, nini jethi Ujula tei Namita song bo nono hamjakma tei kha kaham yapharkha. Tei abono karwi bo nini kaka song Sonjit tei Suresh song bo nono hamjakma tei kha kaham yapharkha. Nini mama Tosomi bo nono hamjakma tei kha kaham yapharkha. Tei nini dara Tushar tei nini bai song Riya, Priti, Suniya song bo nono hamjakma tei kha kaham yapharkha. Risani nikuma hwnkhe Jorojola, Doyalpara, Sipahijala, Tripura. Chwng hamari yapharo. Nini kwthar achaima salo.